Það er nóg að gestum á Iceland Airways hátíðinni, hvort sem það on-venue eða off-venue og ég búinn að fá hérna tvo, það Gísli Marteinn og Rúnar. Sælir, strákar. Blessaður og sæl. Hvernig líst ykkur á þetta? Svona, hafið þið séð eitthvað margt í dag? Nei, þetta, við vorum að sjá Retro Stefson núna, það að fyrsta sem ég sé. Já, ég líka. En hérna, erum svona bara að byrja. Ætlum að sjá kannski eitthvað fleira í kvöld og síðan hugsa ég að mæti hingað á keksið bara snemma á morgun en snemma maður getur og það rosalega mikið af góðum hljómsveitum hér seinnipartinn á morgun og síðan bara annað kvöld fullt af góðum böndum. Flott off-venue dagskrá fyrir þá sem að hafa kannski jarðbönd. Það nefnilega málið, kemur manni á óvart sko hvað off-venue ótrúlega öflugt sko eins og hérna á keksi, það eru nánast öll þessi helstu bönd sem koma hérna næstu daga. Og eitt stærsta nafni John Grant verður hérna á laugardaginn heldig. Akkurat. Ég ætla einmitt ég var kominn með band og ætla að fara á hann á Hörpu. Svo sá ég hann líka hérna á Keksi þannig að það ætti allir að geta komið hérna sko. Og svo þetta náttúrulega út allan bæ. Þetta frábært. Eins og í fyrra var eitt stærsta bandi sem var að spila í listasafninu tók off-venue gig hérna niður í bæ. Allt önnur lög og eiginlega miklu flottara gig. Akkurat. Þetta ótrúlega skemmtilegt. Það gaman að sjá bara hvort tveggja. Við langar að sjá Retro Stefson líka heldur sé á NASA á sunnudagskvöldið og ég veist að það verður líka skemmtilegt. Þetta var náttúrulega bara hálftími hér og verður vonandi aðeins lengra þar. En hérna, ég þekki nú ekki mikið af erlendu böndunum sko en ætla samt sem að vera að sjá eitthvað af þeim en mér veist bara frábært að sjá íslensku hljómsveitirnar. Þið eru báði með arbönd og með aðgang að öllu. Eitthvað svona helst sem þið eru búin að ákveða þið verðið að sjá? John Grant ég alveg viss að sjá. Svo bara þessi íslensku, Hjaltalín, Múkisson. Já, þetta að helsta. Ég ætla að sjá Beats House að minnsta kosti og Jagt held ég að séu líka spennandi. Þannig að það eru svona einhver skemmtileg bönd en svo eru nokkur bönd sem ég held þegar ég las nöfnin að væru útlensk en eru síðan íslensk sem ég ætla endilega að sjá þó sem ég hef ekki séð þau endilega áður. Já, svo var sko full mikið, maður sá ég fréttunum útlendingana í svepppokunum að bíða til björgmiðunum. Ég reyni það ekki sko. Það bara þannig, ég nenni ekki að standa í því. En er þetta ekki, hafið þið farið oft áður á Örvest? Nei, nefnilega ekki, ég hef aldrei gert áður. Já, ég hef farið nokkuð oft. Ég hef bæði verið með arbönd og síðan undan farin held ég tvö ár hef ég bara verið á off-venue. En hérna, mér finnst þetta algjörlega frábær hátíð og hérna, bara ef maður kíkir í kringu sig hér, sko, það allt fullt af, hérna, bæði Íslendingum sem eru að koma og njóta tónlistarinnar sem líka útlendingum sem finnst Reykjavík verið eitthvað svo æðisleg og jafnvel og svo veðrið sér svona, þeim finnst það held ég bara auka krydd í þetta. Það er ótrúlegt að með að við veðrið eins og ég segið að hérna, krafturinn og powerið það breytist, það bara þannig. Svo þetta eitthvað svo, þetta einhverjir, þetta svona frekar töff útlendingar, það allir í frekar töff regnfatnaði til dæmis sem eru miklu flottar heldur en við sem að kunnum ekki að klæða okkur eftir veðrið þá sem við búum innan. Klæðið ykkur örvís á erfis heldur en aðrar helgar? Nei. Þessir eru við minnst töff hérna. Jó, ég svona í erfis típunum minni núna. Eriði, góða skemmtun og takk fyrir spjallist. Takk jælega.